¿Todo eso qué es? ¿Eso de ahí qué es? ¿Todo eso qué es? ¿Qué es? Oye, ¿qué es? Tira a tu sitio. Venga. Y ahí quieto. Cette vidéo est le parfait exemple de ce qu'il ne faut pas faire. Dans ce cas-là, gronder son chien quand tu rentres à la maison. Soyons clairs, si cela arrive, c'est pas la faute de ton chien, mais la tienne, et la seule justification de ta frustration serait de t'en vouloir de ne pas avoir fait les choses bien. Tous les chiots et jeunes chiens ont énormément d'énergie physique et intellectuelle qu'ils n'arrivent pas à canaliser tout seuls. C'est tout à fait normal, et il y a des races de chiens où cela est encore plus exagéré, comme par exemple les races de protection, de berger ou, comme c'est le cas dans cette vidéo, de chasse. Ici, on a affaire à un teckel, et peu importe s'ils sont petits et mignons, ils étaient utilisés pour chasser des taupes et des lévriers, et ils étaient particulièrement appréciés des chasseurs pour leur